Sonido de recuperación. Yo siempre le doy el crédito a quien se lo merece. Le mando un especial saludo al señor Oriol Balil de Afecto Animal allá en Barcelona, España. Dios lo bendiga, compañero. Gracias por haberme enseñado esta herramienta. Muchachos, pónganle cuidado. Como les acabé de decir, es una herramienta. Es una herramienta que les sirve para sacar el ejemplar canino de situaciones conflictivas, como querer pelear y ese tipo de cosas. Es una herramienta que se le debe trabajar, como todos los procesos educativos, en positivo, sin maltrato para el animal, siempre buscando que éste pase un buen rato. Se trata de acondicionar el ejemplar canino a un sonido, de manera tal que cada vez que él lo escuche, centre su atención en uno, lo voltee a mirar a la persona que lo lleva. ¿Para qué sirve esto? Para sacarlos de esas situaciones de conflicto. De pronto quiere irse a pelear o algo. Se le debe trabajar por un periodo mínimo de 4 semanas. Depende de la constancia, de su dedicación, del tiempo, todo ese tipo de cosas. Vuelvo y les digo, es una herramienta muy útil. Yo aquí en Colombia ya la enseñé a Draco, ya la está empezando a dominar, estamos en refuercitos, pero le ha ido muy bien con el ejercicio y a mí también, estoy muy contento. La mayoría de ellas están familiarizados con él, los que no me lo presento. Él es Draco, él era un canino alfa, es un canino muy juicioso ahorita. Vamos, Draco, despacio. Eso es, niño, muy bien. Draco, eso es, niño, muy bien. Con ustedes, sonido de recuperación. Vamos, Draco. Niño, eso es, muy bien. Eso es, niño, muy bien. Eso es. Eso es, niño, muy bien. Eso es, niño, muy bien. Eso es, niño, vamos. Eso es.